Wie kjennen nich en Sindach no de Kjoakj komen un doaderch jleewen, daut wie woaren jeistlich wausen. Ekj frei mie fa de Jeläajenheit, hia to sennen vondoag un een poa Minuten to junt räden. Daut es excited fa mie wia, un besonda wan ekj aun daut Thema denkjen doo un waut de Plon es, woo wie aun dreemen, woo wie schaufen. Daut jeft Scheen un daut jeft Läwen, daut jeft Fräd un daut jeft Moot. Mie jeit hia een poa Varschen to läsen toom Aunfank. Daut ieeschte es en Spricha, Kapitel 18. Et sajcht, et steit doa en Varsch 10: "Dän Harn sien Nomen es een stoakja Torm. De Jerajchte rannen doahan un sent secha." Et es interessaunt, waut Spricha ons von veschiedne Dinja wiesen deit, wua kjenn wie secha sennen, wua kjenn wie hangonen, wua es de Städ, wua wie ons kjennen faulen, wua es de Städ, wua wie kjennen een Schutz kjrieen un aul de Needichkjeiten. Un daut es interessaunt, doa es eene Städ. Un wie kjennen doa hanrannen. Wie kjennen doa hankomen. Noch een Varsch, waut Jesus rät to siene Jinja, un daut es en Johanes 14, Varsch 27. Doa sajcht: "Fräd lot ekj junt, mienen Fräd jäw ekj junt. Ekj jäw junt nich soo aus de Welt junt jeft. Lot junt nich daut Hoat beonrujen un fercht junt nich." Een poa Varsch bloos, wua ekj jlikj must toom aunfangen, wua Jesus sajcht dit wada un wada: "Mienen Fräd lot ekj junt, mienen Fräd jäw ekj junt." Un soo, daut es eent von de Uasoaken, wuarom wie hia sent, nä? Wuarom wie hia toopkomen, toom wie wellen ons met Jesus connecten, wie wellen met Jesus noda komen un Jesus noda kjanen lieren. Ekj wudd jlikj met een Jebäd waut aunfangen. Himmlischa Voda, wie danken die, daut du ons goot best, daut du ons Gott best, un daut du ons hia hanjesat hast fa eene Uasoak, un daut wie kjennen no die komen, wan doa Sechaheit fält, daut wie kjennen no die komen, wan wie en Noot sent, wan wie aun veschiedne Dinja dreemen un schaufen. Du best onse Auntwuat un du jefst ons, onse Seel Fräd, wua daut Fräd fält. Ekj dank die fa daut. Frei, daut du wurscht dise näakjste Minuten to ons räden, aus wie wieda en dit Thema nenkjikjen. Em Nomen Jesus, Amen. Daut es interessaunt, wie haben aul fa eene lenjre Tiet aun dit jedreemt. Un eenje von junt haben veleicht aul jehieet, ah jo. Derch Dreem un Plon un Gott froagen. Ekj jleew, daut es noch emma jewast. Gott es dee reed toom auntwuaten. Gott es reed toom ons jäwen, toom die jäwen, wua du no Auntwuaten sieekjst. Gott haft een gooden Plon fa die. Un daut es daut, daut du woascht sienen Sän kjanen lieren, Jesus Christus, un daut du woascht connected sennen met am. Un soo daut du kaust een Unjascheet moaken un met dee, waut rom die sent, en dien Heim, un soo wieda, wuatoo Gott ons beroopen haft. Derch veschiedne Dinja, Plon un Dreem. Dit es waut Gott ons jejäft haft. Un ekj well junt een kjlien bät met derch dit nämen vondoag. En small groups es groote Plon, groote Dreem. Wie jleewen, daut Gott haft een Wajch opjemoakt un Gott moakt Wäaj op, daut weet wie. Oba hia es een grootet Dinkj, wua wie excited sent, waut Gott derch de Vision, waut de Kjoakj haft, aul fa eene lenjre Tiet jerät, vespreet, derch de Vision es uk en Stoopen, wua daut woat erfelt woaren. Dit es nich een Logo, dit es nich een Statement, dit es een Lema, wua wie jleewen, wua Gott ons nenroopen deit. Un daut sajcht, es dit groot jenuach toom aule Noot erreichen un kjlien jenuach toom jieda Hoat bedeenen. Waut meen wie met dit? Wuarom groot un kjlien to deselwje Tiet? Un soo, ekj hop, jie kjennen met mie toop vondoag doa eemol derchkjikjen. Un mien Wensch, mien Jebäd es, daut nu dit, daut Gott junt woat han Auntwuaten jejäft. Wan ekj jleew, daut es ons Ziel doahinja. Un daut es ons wichtich. Spricha sajcht, Spricha 21, Varsch 5 sajcht ons, daut väasechtich Plonen brinjt eenen Vedeenst, soo secha aus Aufbrunschen Oamoot brinjt. Wiels een Spricha haft een Deel Wieed, eenjemol denkj ekj aun Spricha bloos derchnämen en de eenzelne Sätz, wua de Weisheit jäwen deit. Waut du aun denkjen. Un soo es wichtich, dee kjanen to lieren. Oba hia es groot jenuach un kjlien jenuach. Un soo, wan jie reed sent, dan woa wie doa mol eemol derchkjikjen. Un ekj hop, ekj kaun daut erkjläaren, soo daut daut Senn moakt, soo daut jie vestonen kjennen. Un daut Gott kaun ons wiesen, wua wie kjennen perseenlich met am connecten. Ieeschtens, wie denkjen aun kjliene Gruppen. Wuarom kjliene Gruppen? Wuarom es ons kjliene Gruppen wichtich, ooda wuarom nanen wie dee kjliene Gruppen? Eenje haben dee veleicht aundasch jenant. Eenje nanen daut eene Bibelstund, eenje nanen daut eene Läwensgrupp, aundre noch aundasch, Jemeenschoftgruppen. Waut emma, ekj woa daut hia vondoag fa eene kjliene Grupp nanen. Un soo, ekj hop, ekj kaun daut, jie kjennen vestonen, wuarom eene kjliene Grupp. Eene kjliene Grupp es ons wichtich, wäajen kjlien es bäta toom perseenlich sennen. Un ons es, un dit es een wichtja Poat. Wie jleewen daut, daut perseenlich sennen es wichtich. Daut wie omsich met ons perseenlich sent. Wan wie eene groote Kjoakj sent un wie sent eene groote Kjoakj, kjricht daut jie, wie sent eene groote Kjoakj, waut daut meent es, wie sent eene groote Grupp Menschen. Ekj weet nich, woo foaken jie sent enne Kjoakj jewast un wua jie han met kjeenem connect. Un enne Wäakj sent wie bie de Oabeit, du hast kjeene Tiet, du hast nuscht, du hast kjeen Perseenlichet. Ekj weet nich, wäm von junt daut noch mol soo jeit, daut jie foaren no Hus un du hast kjeene Jemeenschoft jewast. Un wie han uk kjeene Bibelstundgrupp ooda eene kjliene Grupp, wua wie enne Wäakj connecten doonen. Un soo, daut es eent von de Uasoaken, wua wie jleewen, daut perseenlich sennen haft to doonen met daut wie wellen spazieren. Han trigj Jemeenschoft han. Un eene groote Kjoakj meent bloos, wie sent eene groote Grupp Menschen. Daut meent nich dit Jebied, daut meent nich een grootet Jebied. Wie sent eene groote Grupp Menschen. Un daut Plon es, eene groote Grupp Menschen vedeelen en perseenliche Gruppen. Un soo, daut es een sea wichtja Punkt. Ekj jleew, Gott woat groote Dinja doonen derch daut. Un soo, daut es een wichtjet Dinkj. Noch een Poat von wäajen waut wie wellen kjlien sennen, eene kjliene Grupp han, daut wie kjennen Jinja moaken. De Bibel lieet ons derch daut gaunze Niee Tastament, daut Jinjaschoft es wichtich. Jinjaschoft es, daut wie kjennen Jinja moaken, eent un eent. Woo doo wie Jinja moaken? Jo, ekj weet nich, waut jie denkjen, wan jie aun Jesus denkjen, aun de 3 Joa, waut Jesus met siene kjliene Grupp toop wia. Woo väl Tiet wia doa, spend Jesus met siene Jinja, met de Menschen, waut rom am wieren, bloos om Jemeenschoft haben? Velenjd dän Wajch, velenjd aum Wajch no de Mission, aum Wajch en, doa wia een Deel Tiet, waut Jesus spend deed, bloos toom Jemeenschoft haben met dise Junges. Un daut wia een 3 Joa Term, waut Jesus haud. No däm kjemt daut gaunz aundre Bilt. Un soo, doawäajen es ons, wie jleewen, daut toom Jinja moaken mott Jemeenschoft sennen. Daut mott han trigj sennen. Wie kjennen nich en Sindach no de Kjoakj komen un doaderch jleewen, daut wie woaren jeistlich wausen. Daut es fein, wie lieren Dinja, oba toom Jinjaschoft brukt daut han trigj Jemeenschoft. Froagen, froagen. De Jinja hauden, ekj jleew, dusende Froagen no Jesus. Un Jesus auntwuat Froagen. Wan aum Deel Städen finj wie, daut Jesus, aus dee ieescht wieda jegonen wieren, dan sajcht daut mau eemol, dan fruagen de Jinja am, waut hee jemeent haud met dee Jlikjnisse un dee veschiedne Froagen, Froagen. Eene kjliene Grupp es goot toom Jinja moaken. Eene kjliene Grupp es de Auntwuat toom Jinja moaken. Ekj jleew, daut es jeformt von Gott soo, daut wie kjennen froagen, froagen, daut daut een han trigj Spazia es. Daut es nich een Eenwajch Unjarechten. Daut saul Jemeenschoft sennen. Soo, ons es Jemeenschoft sea wichtich en dit Poat. Wie jleewen, daut Gott haft ons beroopen toom Jemeenschoft sennen, toom Jemeenschoft haben met aundre Christen un wua wie kjennen om sikj ons lieren un Jinja moaken. Noch een Dinkj von de aundre Sied es groot jestrukturieet. Ekj weet nich, aus jie bekaunt sent met dit. Waut meen wie met dit, met groot jestrukturieet? Well, ieeschtens, wie sent eene Kjoakj, waut jestrukturieet es, däm Wajch. Oba hia es noch een gaunz, un ekj well junt een Bilt wiesen von Small Groups, woo daut schaufen deit, woo wie jleewen, woo Gott leiden deit. Wäa von junt es bekaunt met een Jethro-Plon? Eemol dän von junt jehieet? Kjeena? Dan mott wie dän läsen. Em Oolen Testament, Moses, jie weeten daut, Moses leid daut Volkj Israel. Moses leid daut Volkj un dee wia meist Dach un Nacht aun Oabeit. Hee kunn daut nich doonen. Dee wia, un sien Schwiavoda, dee heet Jethro, dee kjemt doa han un dee sitt, waut Moses fa eene Aunstrenjunk haft met daut Volkj. Waut hee deed, wia daut Volkj unjarechten, daut Volkj rechten, wan doa Trubbels wieren. Un dee wia äwadrock, äwameed. Sien Schwiavoda unjasitt daut een bät. Un dee sitt, waut Moses deit. Un dee spendieet am dän sien Läwen, daut dee woat nogonen aun dit. Wan daut waut passieet, wan wie äwadrock sent. Un dan sajcht hee, aus dee daut unjasocht haft, en 2. Mose 18, wan jie wellen dit läsen, daut sajcht, daut dit, dee jeft dän Rot. Dan lieescht du aun, nä, waut sent de, ekj woa Varsch 19 aunfangen. Horch eemol no, waut ekj die sajen woa. Mucht Gott die met dit halpen. Du saust fa daut Volkj ver Gott komen met veschiedne Fellen. Dan lieescht du aun de Aunordnunk un Jesazen. Du wiest aun dän Wajch, woo see läwen sellen un waut see schuldich sent en doonen. Lat die väaje Mana ut von däm Volkj, Mana, dee gottesferchtich sent, dee to vetruen sent, dee nich to bekjeepen sent, un stal dee aun aus Beaumte äwa 1000, Beaumte äwa 100, Beaumte äwa 50 un Beaumte äwa 10. Äwa 10, nich Beaumte, Leidasch äwa 10. Hia es de Plon, waut Moses kjrieech von sien Schwiavoda. Dee sajcht: Wäl die Mana, komm ver Gott met dee, un dan stal dee aun äwa Leidasch. 10 äwa, 1000 äwa 100, 50 äwa. Un daut jeft ons eene Structure von Leidasch äwa Leidasch. Un waut passieet dit? Ekj well nich aule Varschen läsen, wäajen Tiet. Oba daut sajcht doa, no däm daut dee hauden aula dee trajchtkomen. They were satisfied met waut daut schaufen deed. Un Moses, dee kunn dolla schaufen aun met de Leidasch connecten, oba doa unja, doa schauft daut gaunze Volkj. Dit es een Plon, waut wie en Small Groups aunschaufen. Gott woat noch de Wäaj opmoaken, woo, wie weeten noch nich aule, woo, oba dit es een Structure, waut Gott ons jejäft haft. Un waut en däm Nieen Tastament finj wie daut selwje. Un doa woa ekj lota noch aungonen. Daut es, waut wie meenen, groot jestrukturieet. Daut wie Leidasch haben, waut äwa Gruppen Leidasch sent, un dan sent doa Leidasch, waut doa en eene kjliene Grupp aunleiden. Un et sent een bät Thema, wie woaren doa noch some Trainings haben äwa daut Poat. Un et saul simpel sennen, soo daut du kaust een Poat sennen von daut. Un ekj jleew, daut es eent von de Uasoaken, wuarom waut jie wellen Poat sennen. Noch een Poat es kjlien, daut wie kjennen jieda Hoat bedeenen. Un dit es een wichtja Poat. De Uasoak wäajen kjlien, un wan de Froag es veleicht, woo wiet es eene kjliene Grupp? Waut es daut Numma von eene kjliene Grupp? Ekj well junt miene Idee jäwen, waut ekj erfoaren hab, un uk waut aundre uk jesajcht haben, wan de Grupp es von mea aus 10 Adults sent, dan es eent von de Grupp waut stell sennen en dän Owent. Wan et weinja aus 10 sent, dan kjenn wie perseenlich sennen. Un wan et eene jratre Grupp es, eent woat stell en de Grupp. Un sien Hoat, siene Needichkjeiten woaren nich bedeent derch daut. Un daut es de Uasoak, wuarom ons kjlien wichtich es, kjlien, soo daut jieda Hoat bedeent woat. Jieda Hoat woat jefelt met de Needichkjeit. Un daut du kaust perseenlich sennen met de Dinja, waut du hast, daut du kaust jefelt woaren. Aun de aundre Sied es groot, ekj weet nich, woo jie daut seenen. Je dolla doa jestudieet woat, daut es interessaunt, waut passieet en de Christen. Un hia es een wichtjet Wuat. Ekj jleew, daut es eene Noot, waut doa mank ons es. Un de Noot es nich, ekj well nich too väl Details sajen, jie weeten, waut de Noot es, oba de Noot es jeistlich wausen. Ons es daut wichtich, daut wie kjennen jeistlich oppwausen. Nu, oppwausen ooda wausen, ekj weet nich, woo jie daut nanen wellen, oba oppwausen es fa mie een wichtjet Dinkj. Waut meenen wie met oppwausen? Soo eefach aus daut es met een kjlienet Kjint. Ekj well een Biespel brinjen. Wan een kjlienet Kjint nich oppwausen, daut ieescht hecha jewossen es, oba daut nich oppjewossen es, daut haft eene onmakjelje Auntrakjen. Daut es onmaklich, daut vehelt sikj kjlien. Un daut es onmaklich. Ekj jleew, aus Christen, aus Junges, Mejales, waut wie Jesus nofoljen wellen, wie motten oppwausen. Woo kjenn wie oppwausen? Eemol de Wäakj toopkomen, aunbäden, Gott sien Wuat horchen, es daut de Wajch von oppwausen? Un aul dee Joaren, wua ekj sie en Christenläwen jewast, daut wia nich enne Kjoakj, wua ekj daut ieeschte Mol mie wuag een Varsch to läsen. Daut wia nich enne Kjoakj, wua ekj daut ieeschte Mol met eene Grupp toop bäden deed. Daut wia enne kjliene Grupp. Enne Bibelstundgrupp. Wie hauden eene nate Grupp. Un wie sent aul dise Joaren, daut wua Gott haft Däaren opjemoakt, daut ekj kaun wausen. Daut een jieda eena. Un ekj jleew, daut es eene huage Noot, wua wie sent, wan wie nich perseenlich oppwausen. Daut jeft ons, uk, daut kaun ons een Deel aundre Fäla brinjen, Trubbels brinjen. Nu, dit es een wichtjet Dinkj. Perseenlich sennen, oppwausen, soo daut wie ons om sikj kjennen denkjen halpen. Un daut es, wua wie jleewen, wua Gott ons leit, äwa daut kjliene Gruppen, daut eene groote Grupp Menschen woaren vedeelt en kjliene Gruppen, soo daut dee kjennen perseenlich wausen. Un ekj jleew, dit es de Uasoak, wuarom du west en eene Grupp sennen. Wie haben aule Needichkjeiten. Hia es een wichtjet Wuat, un dit wudd ekj jleichen, daut jie nich vejäten, ne? Veleicht hieet sikj die daut soo, daut de Kjoakj haft bloos noch een Program aunjenomen. Un ekj wudd jleichen, daut dit to sajen, kjliene Gruppen es nich een Program. Daut es nich noch een Program. Kjliene Grupp es de Kjoakj. Waut meenen wie met dit? De Kjoakj sent de Menschen. Un de Menschen en de kjliene Grupp sent de Kjoakj. De Bibel lieet ons em Nieen Testament, daut de Kjoakj es een Kjarpa. Ekj sie nich een Science Guy, oba en jieda Kjarpa es toopjestalt met Cells. Un de Science sajcht, wan jieda Zell jesunt es, dan deit de Kjarpa sikj desarrollieren. Dan schauft et, dan woat de Kjarpa jesunt. Wan daut soo es, un Jesus sajcht, de Kjoakj es een Kjarpa, ekj jleew, jieda kjliene Grupp es een Zell, waut dän Kjarpa bloos jesunt moakt. Daut de Kjarpa kaun wausen, daut de Kjarpa kaun vespreeden, doatoo brukt daut eene kjliene Grupp, waut sikj eenich sent, un waut doa lieren, waut doa Jemeenschoft, waut doa Jinja moaken doonen. Un soo doawäajen saj wie, daut es nich noch een Program. Daut es de Kjoakj. De Kjoakj vedeelt en kjliene Gruppen. Un soo, daut es een sea wichtjet Dinkj. Wua kjemt dit häa? Un ekj wudd jleichen met junt toop dise Varschen to läsen. Aposteljeschicht, Kapitel 2. Daut sajcht doa dit: See bleewen doabie, daut see aule Dach em Tempel toop kjeemen un jinjen uk von Hus to Hus. Daut Broot bräakjen, see eeten met Freid toop un wieren von Hoaten bie de Sach. Wie haben een kjlien bät von dit to räden. Ieeschtens, daut sajcht hia, see bleewen doabie. Dee rät hia von wäm? Von wäm rät hee? Wan wie kjlien bät väaläsen, dan woa wie en, daut de Schriewa, dee rät hia von de 3000 Menschen, waut doa wieren toopjekomen, waut doa wieren Christen jeworden un waut doa Jesus hauden aunjenomen, waut sikj hauden deepen loten. Dee rät von dee. Un waut deeden dee? Dee bleewen doabie. Dee bleewen aun dise Lia, daut dee aule Dach toopkjeemen. Twee wichtje Dinja, waut hia passieren. Daut ieeschte es, see kjeemen bie een Tempel toop. Un daut tweede es, dee jinjen uk Hus fa Hus, om sikj en de Hiesa trafen. Waut wia de Uasoak? Daut sajcht doa, daut Broot to bräakjen, un ekj weet nich, aus jie weeten, waut daut meent. Daut meent bloos daut Broot bräakjen, soo aus du sajchst, nä? Dee kjeemen toom daut Broot bräakjen. Oba waut han wie von dit Prinzip? Daut wie erinnern ons aun trigj no Jesus. Daut aules, waut Jesus jedonen haft un waut hee deed, un dee säd to de Jinja, doot dit om aun mie to denkjen. Trigj denkjen no Jesus, waut Jesus aules jedonen haft. Un daut es wuarom dee en de Hiesa toop kjeemen. Oba hia es noch een wichtja Poat. See eeten met Freid toop un wieren von Hoaten bie de Sach. Toop äten. Ekj weet nich, woo junt daut jeit, oba met eene Grupp Menschen toop äten, Jemeenschoft han, spazieren, daut es daut baste Dinkj, om onse Seel Fräd jäwen. Daut es daut baste Dinkj, waut wie kjennen jemols utfinjen. Un en de ieeschte Kjoakj hauden dee daut. Nu, dit es, waut wie nich wellen. Wie wellen nich trigj en System nengonen, soo aus de ieeschte Kjoakj haud. Wie, daut wudd onmäajlich sennen. Oba wie kjikjen no de, woo de Dinja, woo de Prinzipien wieren, woo doa schaufen deeden. Un wie jleewen, daut Gott well han, daut wie sellen aun dit Prinzip äwen. Daut wan de Uasoak es, daut wie met Gott connecten, daut wie trigjgonen no Jesus, daut wie Jinja woaren, daut wie Jinja moaken un daut wie ons selfst desarrollieren doonen. Wan Gott haft ons beroopen, ekj jleew, daut een Deel von ons, wie han noch nich utjefungen, waut wie aules, waut fa Mäajlichkjeiten wie aules haben. Un daut haft to doonen met, wie sent noch nich, wie han ons nich jeschwaubt. Du hast eene groote Mäajlichkjeit, waut du fa beroopen best, waut du noch nich utjefungen hast. Un ekj jleew, daut es eene kjliene Grupp, wua du woascht Jemeenschoft han, du woascht die aunwoaren, wua Gott die roopen deit. Et es een wichtjet Dinkj. Un soo, et es nich, daut wie trigjgonen no de ieeschte Kjoakj. Wie sent noch een Poat von dän Kjarpa. Deselwje Kjarpa, waut dan aunfangt, dit es deselwje Kjarpa, waut vondoag es. Un wie gonen trigj no dänselwjen Gott, wua dee sikj aun erinnern doonen. Un soo, fa mie es dit een grootet, een wichtjet un een feinet Thema. Nu, John laus disen Varsch aul. Oba hia es een wichtjet Dinkj. Un et es nich, eenjemol jleew ekj, dit es nich eene Froag. Dit es nich bloos, Jesus jeft ons eene Oppgow. Dit es een Oppdrach, waut wie von Jesus haben. Dee sajcht, es dit: Lieet an aules to doonen, waut ekj junt befolen hab. Un velot junt doaropp, daut ekj sie emma bie junt, bat aum Enj von de Welt. Lieren. Ekj weet nich, wua diene Städ es toom lieren. Wan du eene Städ hast, qué bueno. Daut es wichtich. Wie motten irjentwua eene Städ haben, wua wie lieren doonen, uk wua wie aundre daut kjennen lieren, waut Gott ons jelieet haft. Oba hia es eene goode Jeläajenheit, un dit es, wua du wurscht jlikj en eene Small Group sennen. Daut du kaust aundre lieren, ooda daut du kaust lieren von aundre. Daut wie om sikj kjennen. Un soo, et es een wichtjet Dinkj. Jesus haft ons dit jeloten. Hee well perseenlich sennen met ons, soo daut wie kjennen aundre lieren. Wie kjennen met aundre Jemeenschoft haben. Soo, et es fa mie es dit huach wichtich. Ekj well nich too väl Tiet spenden aun dit. Oba dit es kort jesajcht, wua wie dit häanämen. Groot jenuach, daut wie kjennen jieda Noot erreichen. Un kjlien jenuach, soo daut wie kjennen jieda Hoat connecten. See, jieda Hoat connecten. Jie weeten, daut de Kjoakj haft eene Vision. Gott haft de Kjoakj eene Vision jejäft. Wäa weet de Vision utwendich? Onse Vision sajcht daut, daut wie wellen de Welt erreichen. Wäa kaun en eene kjliene Grupp sennen? Es daut Ziel bloos fa dise Grupp? No, daut es nich. Wie wellen junt reed moaken, halpen, daut wie kjennen lieren om sikj, soo daut wie kjennen onse Nobasch enloden en eene kjliene Grupp. Un daut es de Wajch, woo Gott dise Omjäwunk kaun erreichen. Daut es een eefacha Wajch, oba ekj jleew, daut es de eensje Wajch. Wan onse Nobasch, waut nich no de Kjoakj komen, dee kjennen en diene Grupp komen. Wan dee nich no de Kjoakj komen, daut es nich, de Kjoakj es, wan dee nich hia Sindach zemorjes toop komen, daut es, dee sent doawäajen een Poat von de Kjoakj. Wäajen de kjliene Grupp es de Kjoakj. De kjliene Grupp es dee, wua wie Jinja moaken doonen. De kjliene Grupp es, wua wie ons om sikj, onse Hoaten bedeenen doonen. Un soo, jo, dit es noch een Deel mea to sajen. Ekj weet nich, wua Gott die haft aunjerieet vondoag, oba wua emma daut es, ekj frei mie fa daut. Un irjentwanea von dise Doag, wua wie noch mea räden von kjliene Gruppen, wua wie wudden jlikj Jeläajenheiten jäwen, daut jieda eena, wäa doa interessieet es, kaun een Poat sennen von dit, von aule, waut hia sent, uk even soone, waut doa ons online horchen, daut dee woaren kjeene kjliene Grupp haben, doa wua dee sent, wie woaren daut simpel moaken, oba daut wie bloos eefach kjennen connecten, Jinja moaken, un daut wie Jemeenschoft haben, Jemeenschoft fläajen doonen, wäajen daut sent onse Noten, doa sent fief Needichkjeiten, waut jieda Christ haft. Un doa sent mearere, waut aun dit jestudieet haben, un dee sajen, wan dise fief Needichkjeiten jefelt woaren, dan kaun een Christ sikj vemieren. Hee kaun wausen. Wie kjennen jeistlich oppwausen. Un eent es dit, wie brucken eene Städ toom Jemeenschoft haben. Wie brucken eene Städ toom, wua wie kjennen aunbäden. En disem Faul, wie komen Sindach zemorjes toop toom aunbäden. Ons Fokus woat sennen aunbäden. Gott, ne Bootschoft horchen un aunbäden. Wie brucken ne Jemeenschoft, haud ekj aul, Jinja moaken. Wan wie ons om sikj kjennen Jinja moaken, wie kjennen wausen, wie kjennen Jemeenschoft haben un Jinja woaren. Wan dit jefelt woat. Un daut aundre Dinkj es, wie brucken Ministry, wie brucken deenen. Wie sent jemoakt toom deenen. Un Ministry meent wie bloos met daut wie deenen, wua emma wie kjennen. Wie deenen aundre Menschen. Un wie brucken evangelisieren. Daut es ons von Gott jejäft. Un soo, wan wie dise fief Dinja haben, Jemeenschoft, Aunbädunk, evangelisieren un Jinja moaken en Ministry, dan woat de Christ bloos wausen kjennen. Un soo, daut sent jetzt, doa woa wie lota noch mea von räden, oba daut sent een poa von de Balances, wua wie woaren aun schaufen, wua, daut wie, de Fokus es nich, daut wie irjentwäm wellen waut en Moot sennen, oba daut jieda eena saul de Jeläajenheit haben toom wausen. Un soo es een wichtjet Dinkj fa mie. Soo, ekj wudd jlikj schluten met een Jebäd. Un bäd doafäa, denkj aun diene Nobasch, denkj aun die selfst, wua du kaust wausen. Un wan du irjentwäa hast en dien Läwen, wäm du sajchst, wäa du well een Poat sennen, du hast eene Jeläajenheit fa Poat sennen. Irjentwan lota en April, woaren doa Jeläajenheiten sennen, toom een Deel niee Gruppen aunfangen un wua wie kjennen uk wausen. Wie woaren ons toop, wie bäden un ekj hab wieda gonen von doa. Himmlischa Voda, dankscheen fa dien Wuat un dankscheen fa Vision jäwen, fa Leidunk jäwen. Dank die fa jieda eena, waut hia es. Dank die fa jieda eena, waut doa horchen deit. Ekj bäd, daut du wurscht fellen met dien Jeist, un daut wie kjennen ons bloos no die dreien, wan du best onse Sechaheit. Un daut du kaust ons leiden un daut du kaust een Wajch opmoaken, wua wie kjennen wausen, wua wie kjennen stoakja woaren, wua wie kjennen onse Nobasch enloden, wua wie kjennen bloos wieda wajch gonen met daut, waut du ons jejäft hast. Em Nomen Jesus Christus. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons hia daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.